Merhaba, takip edenleriniz bilir. Genelde dönüşümler mobilyalar üzerinde yapılıyor son yıllarda. Biz bu kez bir betona dokunacağız, bir şömineyi dönüştüreceğiz. Neden diye sorarsanız ev sahibi burada farklı objeler kullanmak istiyor. Bunları daha ön plana çıkarmak için bu karmaşadan kurtaracağız. Beyaz tonlarında bir dönüşüm olacak. Üst kısımda da farklı bir ton kullanacağız. O da sürpriz olsun. Yok çok tatlı. Ya çok diyorum. Öncelikle boyayacağınız obje her ne olursa olsun mutlaka önden bir nemli bezle silmeniz gerekiyor. Hatta mutfak gibi alanlarda deterjanla birlikte silmenizi öneririm. Çünkü boyanın altında yağ dokusu kaldığında boya orayı tutmuyor ve altta açılmalar meydana gelebiliyor. O yüzden şöyle bir nemli bezle genel tozunu alıyoruz. Boya, budak olmadı. Çünkü şunu yapıştırmam gerekiyordu. Bu tarz alanlarda ikili farklı renk kullanılacaksa maskeleme bandı kullanmanızı öneririm. Taşmaları olmasın diye. Ben genelde üşendiğim için kullanmıyorum ama şimdi yayın olduğu için sizin için kullanacağım. Bant boyayı kaldırmıyor. Tabii biraz kurumuş olması gerekiyor boyanın. Öncelikle şöyle bir budak aletimiz var. Bunu hobi marketlerde ya da internette de bulabilirsiniz. Ne işe yarıyor derseniz alanda bir ahşap görüntüsü ortaya çıkarıyor. Şimdi şöyle köşeden başlayacağım. Üst kısımda şuna dikkat ediyoruz. Budak aleti kullanacağımız için boya çabuk kuruyabilir. O yüzden part part alacağım bölümleri. Uyguladıktan sonra diğer alanı boyayacağım. Şu birinci parçadan başlıyorum. Boyayı tamamen alana yedirdik. Budak aletin ince bir kısmı var. Şurası halka şeklinde. Bunu bize bakacak şekilde tutuyoruz. Yani şu şekilde. Sonra alana el hareketiyle uyguluyoruz. O ahşap görüntüsünü veriyor bize. Yine aynı şekilde bu halka kısmı size bakacak şekilde çekiş yapıyoruz. Son alanı da uygulayacağım ve bitireceğim. Budak aletini neden kullanıyoruz? Çünkü alttaki bu ahşap görüntüsünü yok ediyoruz şu an siyahı kullanarak ama ben o dokunun yine gözükmesini istiyorum. Şimdi son çekişimizi yapacağız. Bu arada şöyle birikmeler olabilir, boya birikmeleri. Bunları ıslak bir mendille ya da bir peçeteyle alabilirsiniz. Tekrar halkamızı kendimize doğru tuttuk. Yine el hareketini farklı yapıyoruz. Burada biraz zorlanacağım çünkü budağımız büyük geliyor. Şöyle çok bastırmadan yapacağım. Evet. Oldu gibi. Üst kısmı şimdi kurumaya bıraktık. Üstte ben multi surface boya tercih etmiştim. Genelde sektörde ahşaplarda bu boya kullanılır. Bir de chalky boyalar var. Bunun dokusu biraz daha tebeşirimsidir. Tuğlanın üzerine daha çok yakışacağını düşündüğüm için chalky kullanacağım. Ne tarafa bakacağım? Sana. Tamam. Boyamaya başlıyoruz köşelerden. Şu üst yüzeyler için mutlaka fırça tercih edin. Bulaşma olmasın diye. Alt alanlardaysa rulo kullanacağım. Ruloya yine boyamızı yüklüyoruz. Fazlasını atıyoruz burada. Alana düz bir şekilde uyguluyoruz. Bu boyamayı biraz hızlandırıyor. Hem de fırça izi bırakmıyor alanda. Bu alanda krem rengiydi arka plan. Şimdi tuğlayı boyayacağız. Tuğla biraz daha koyu bir renge sahip. Muhtemelen burası bir kat daha fazla isteyecektir boyada. Boyayı ben genelde sulandırmadan kullanıyorum ama yeni başlayacaklar için mutlaka sulandırmasını öneriyorum. Özellikle chalky boya tercih ettiyse çünkü çok yoğun bir kıvama sahip. Fırçada zorlanabilirler ya da rulo uygularken ama çok az miktarda sulandırma yapıyoruz. Ben şimdi sulandırmadan uygulayacağım. Genelde boyama yaparken her zaman elimde bir fırça, bir de rulo mutlaka bulunur. Düz yüzeylerde yani rulonun girmediği yerler için fırçayı kullanıyorum ama geri kalan tüm alanlar için mutlaka ruloyu tercih ediyorum. Şimdi bu alanda düz olduğu için rulo ile kapatıyorum üzerine.
Boyama işi biraz da sabır işi. Çünkü çok boyanacak alan oluyor. Bazen 2 kat da isteyebiliyor. Ama sonucuna bir şekilde değiyor. Boyamızın 1. katı tamam. Şimdi kapanmayan yerler için 2. katı uygulayacağız. Ardından tek bir işlemimiz kalıyor. Üst kısma vernik uygulaması yapacağız. Alt kısmın 2. katı da bitti. Şimdi kurumaya bıraktık. Buranın işlemi tamamlandı. Duvar, tuğla gibi alanlarda vernik atmaya gerek yok. Ama ahşap, plastik gibi alanları boyadıysanız mutlaka koruyucu olması için vernik uygulamanız gerekiyor. Şimdi buraya da vernik uygulayacağız. Sonrasında da işlemimiz tamamlanıyor. Ben yine bunu üşengeç işi yapıyorum. Direkt alana uyguluyorum. Buradan yayacağım. Ya da siz bir kap içerisine koyabilirsiniz. Oradan da alabilirsiniz. Ama bu bana daha basit geliyor. Fırça olarak genelde daha yumuşak fırçaları tercih etmeye çalışın. Çünkü fırça izi kalabiliyor. Diğer genel alanları da mutlaka rulo ile uygulayın. Yönetmenimiz de burada. Görüntü yönetmenimiz yüzüme baka baka dondurma yiyor. Rulomuzu alıyoruz. Yine ya burada ya da kabınızda üzerine önce yüklüyoruz verniği. Ardından tüm alana uyguluyoruz. Verniği normalde boya kuruduktan, tasarım bittikten 24 saat sonra uygulamamız gerekiyor. Biz şu an çekim yaptığımız için öne aldık. Ayrıca 2 kat vernik uygulanmasını öneriyorum. Hem koruyuculuğu artıyor hem de ilk katta bazı yerlere gelmeyebilir vernik. Onları kapatmak için 3 gün sonrasında 2. kat vernik atıyoruz. Vernik işlemimiz de tamamlandı. Kuruduktan sonra güzel bir fotoğraflayacağız ve tasarımımız bitmiş olacak. Bunu söylememe gerek yoktu ama aklıma geldi. Güzel.